Dophani siklarokno dophani thinangno kuchuk kolok kotor khlainai haini bai bat ha kotor yokma salo dophani sikla rwng swrwngnairokni yago sokat tei borom bwlai yapharwi kha srang rwkha Kwtal Pohor Club. Tini August talni 15 salmari yokma salo Telemura Division amchaini Twi Thampui kamio Kwtal Pohor Club ni bisingtwi phil 74 yokma salni panda khlaijakha. O pandao kamini rwng swrwngnai matric pass tei 12 pass wngjak rwng swrwngnairokno Kwtal Pohor Club ni bwkhaktwi sokat tei borom bwlai yapharwi rwjakha. Tinini o samung bwtango chuklaimungno twi panda twi dulnai adongrok sakha, panda kotor khlaina uansukjak tongmani phiya corona virus ni jarwi khlai manliya, haiphano panda chuklaijakha, sokat kwbang rang monokliya phiya chikonsa manwi hwnphano nangmani hwnwi uansukthai kwlaio hwnwi sakha. Saimano Happy Independence Day, belaino chini Bharat ha kotorni tongnairokni bagwi belaino nangkukmani. Tamani hinkhe o sal muitu narwgo chwngno ba muitu rwgo, haino hai jora rwgo chwngno. Chini leaders kotor kotor rok Mahatma Gandhi. Program bisi kotor wngya, abo joto jagono. Hinkhe chwngbo haino taklai chini Kwtal Pohor Club ni bisingtwi khlaigwi program kotor khlainai hwnwi uansuk laimani. Hinkhe o corona virus bemar ni jarwino uansuk laimano chwng success khlai laimaliya. Tophano tini chini Kwtal Pohor Club ni joto adongrok uduk namani bisingtwi tini chwng chikonsa panda songsa laikha. Hinkhe o songsamani bisingo chwng abo chwng omono kotor hwnwi chwng ma uansuk sinai chini program no. Hinkhe tinini o salo swrwngnairokno ba porinairokno, jara madhyamik ba 12 pass wngnairokno kaisa Kwtal Pohor Club ni bisingtwi khlaigwi kaisa borokno borom bwlai yapharjaknai ba certificate tei chikonsa manwi abo uansugwi namano khakamano baksa buksu abo twma khainai omo hai kagoj chikonsa borom bwlai ba certificate ba manwi aborokno nai phano sugo abo hai rok uansuk mano kintu ba abo chini bhul ba chwng uansugwi naikha hwnkhe jekunu khela chwng football pha hwnwi, cricket pha hwnwi ba jekunu khelago chwng hajar hajar swbaiwi ba khela kotor o hwnkhe lakh lakh koti koti swbaiwi chwng khela thwngo. Kintu ba o dam komni kok ya, abo kaisa sokat ba prize. Hwnkhe abo chini, abono chini mane chwng kha kagwi mananai, o je chikonsa manwi, abo chini khwk nangmani manwi ba nangmani borom bwlai hwnwi chwng kha. Public rokno sasi chubachu manya. Tamo hwnkhe kirigo. Je omo haigo jodi movement no tongnai ba andolon khlainai, bono hwnkhe jelo chobu hai bangwi. Pandao sokat manai rwng swrwngnairokbo haino belaino kha srang laijak tei mwkhango mwnwimung mwkhang kwchwng. Club ni bwkhaktwi sokat tei borom bwlai manmani bagwi hambai rwlaikha Kwtal Pohor Club ni adongrokno. Pass wngwi chwngno Kwtal Pohor Club rok chikonsa gift rokha, aboni bagwi belai khe hambai borokno. Khulumkha, phung kaham. Chwng matric pass wngma bagwi chini Twi Thampuio Kwtal Pohor Club kaisa tongmani borok chwngno chikonsa sokat rikha, borokno belai belai hambai. Kaham, Kwtal Pohor Club bini para tongmani borok chwngno kisa chikonsa sokat rikha, belai belai khe hambai. Tini chwng matric pass wngmani chini parani club group rok kisa chwngno sokat rwmani. Aswk. O pandao manjak phaikha Youth IPFT Teliamura Divisional Committee ni President, IPFT Khowai District Committee ni adong Gobindo Hari Jamatia, Kwtal Pohor Club ni President Narayan Koloi, Secretary Joni Jamatia, Dibya Hari Jamatia akosong.